Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҟны иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: атәыла аҟны аҭагылазаашьеи аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикатә хырхарҭақәеи рзы Аԥсны Ахада Жәлар Реизара ашҟа анашьҭымҭа ҟаиҵеит. 2017 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьети агәаҭаратә палатеи рзакәан аиҭакрақәа алагалоуп апарламент аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Аҳәынҭқарра ашәарҭадара аԥҵараҟны 25 шықәса амаҵзура аиубилеи азгәарҭеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атәыла аҭагылазаашьеи адәныҟатәи аҩныҵҟатәи политикеи зеиԥшроу азы Жәлар Реизара ашҟа анашьҭымҭа ҟаиҵеит асессиа иахьатәи аилатәараҿы. Рауль Ҳаџьымба дырзааҭгылеит асоциалтәи, аекономикатәи, атәылахьчареи ашәарҭадареи, аҭҵаарадырреи адәныҟатәи аполитикеи рхырхарҭала 2017 шықәса рзы иқәгылаз азҵаарақәа ртәы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада ашықәс анҵәамҭазы иҟаиҵо анашьҭымҭа политикатә хҭыс хадоуп. Уаҟа иара иаликаауеит анапхгареи аиҳабыреи ирылшаз, ирылымшаз. Иазгәеиҭоит 2018 шықәсазтәи адҵа хадақәа. Иҳавсуа ашықәс иаҳнарбеит ҳаҿиара мҩаҿы, егьа уадаҩра, егьа ԥынгыла ҟаларгьы, аҳәынҭқарра аргылараҿы иазгәаҭоу ахырхарҭақәа априоритет хадақәа шиашоу. Уи лабҿаба иаабартә иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи аполитикаҿы иҟаҵоу ашьаҿақәа рыла. Урҭ хаз-хазы изыҿиом, еихьыԥшуп, акырџьара еиқәҿырҭуеит. Ԥсахра ақәымкәан иаанхоит ихьыԥшым, идемократиатәу аҳәынҭқарра аргыларазы ишьҭыху акурс анагӡара. Иаҳԥыло азинтә, асоциалтә, аекономикатә, аусӡбаратә ҳәа апроблемақәа рыӡбара залыршахом аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы реимадара, реинырра амҽхак ӷәӷәамкәан. Уи аганахьала иазгәаҳҭартә иҟоуп атәыла анагӡаратә структурақәеи апарламенти русеицура, иаарту рдиалог алҵшәақәа. Ҳара азин ҳамам ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рлахьынҵа иадҳәало аус дуқәа рҿы аҽеиҟәыҭхара. Ааи, еиԥшымзар алшоит ҳазнеишьақәа, ҳаилкаарақәа, аха гәаанагарак ҳазкылымсыр ада ԥсыхәа ҳамам астратегиатә ҵакы змоу азҵаарақәа рыӡбараҿы. Анашьҭымҭаҿы Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵоз афинанстә цхыраара ишацҵаз сынтәагьы. Реиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, ахәышәтәырҭақәа, акультура обиектқәа. Уаҩы игәы иахәартә иҟоуп ҳаԥсҭазаара, ҳҭоурых зегьы шьагәыҭс иамоу, ҳанхаҩыжәлар рзыҳәан даараӡа зҵакы ӷәӷәоу азҵаарақәа рыӡбараҿгьы ари алтә шьаҿақәа шыҟаҵоу. Убри аан Рауль Ҳаџьымба иҳәеит зҵаара хадан дшахәаԥшуа ауаҩы изин ахьчара, ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәаара. Абри аганахьала уажәы азинхьчаратә усбарҭақәа рҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рынагӡара иазкхароуп азакәанԥҵаратә анагӡаратәгьы аусбарҭақәа зегьы русеицура. Дарбанызаалак акриминали анаркобизнеси ирыдҳәалоу ачынуаҩ ма азинхьчаҩ ирдыруазароуп ус еиԥш ахымҩаԥгашьа чҳаша шамам, аҵыхәагьы шыԥҵәахо. Хаҭала сара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи уи иусбарҭеи рганахьала ҳҵызшәаауа ари аус аҿы гәырҭынчра шыҟамло агәра шәзыргарц сылшоит. 2017 шықәса рзы азҿлымҳара рыҭан аԥсуа бызшәа арҿиареи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи ҳареи ҳаимадареи рырӷәӷәара. Иааиуа ашықәсазы Аиааира ду 25-еи Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иазҟанаҵеижьҭеи 10 шықәсеи рыҵра ианыҳәоуп. Арҭ ахҭысқәа ишахәҭоу иазгәаҳҭароуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгылеит асоциалтәи, аекономикатәи, атәыла ахьчареи ашәарҭадареи рызҵаарақәа сынтәа ишырыӡбоз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иқәгылара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Уаҵәы ԥхынҷкәын 21 рзы имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иихшьаалатә пресс-конференциа. Атәыла ахада рҭак ҟаиҵоит ареспублика аԥсҭазаара иадҳәалоу хыԥхьаӡара рацәала азҵаарақәа. Адепутатцәа русура иацҵан Жәлар Реизара аилатәарақәа рзал аҿы. Уаҟа дара ирзааҭгылеит амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа хԥа. Урҭ зегьы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2017-тәи ареспубликатә биуџьет арҽеирақәа алагаларазы ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны афинансқәа рминистр Дмитри Сериков. Иара иҳәеит, аԥхын Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭаҿы иҟалаз амашәыр иахҟьаны ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа аԥыхразы афинанстә цхыраара ишаҳәаз Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҟынтәи. Иахьа 150 миллион мааҭ аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд ахь аашьҭразы ажәалагала ыҟоуп. Аха Сериков иҳәеит, Урыстәыла ахаҭа абиуџьет шьақәнаргылаанӡа урҭ аԥарақәа арахь ишаашьҭымхуа, убри аан ари азакәан апроект апарламент ишьақәнарӷәӷәароуп, мап анакәха, урҭ аԥарақәа ахархәара рымамкәа иаанхоит, иҳәеит афинансқәа рминистр. Ари азҵаара аилак аҟны ишалацәажәахьазгьы, адепутатцәа рыбжьара ацәажәарақәа ахылнарҿиааит. Азҵаара ықәдыргылеит аԥара аиагаразы аҳәынҭқар ахада ирезервтә фонд залхыз. Сериков иҳәеит, аԥсабаратә цәырҵрақәа ирыхҟьаны ауааԥсыра арыцҳара ианақәшәо, аҳәынҭқар ахада ирезервтә фонд аҟынтә ишакәу ацхыраара шроуа. Иахьатәи аамҭазы Приморск ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра аҳәынҭқар аҟынтәи ацхыраара ахәҭак ауп ирылхьоу, макьана иҟаҵатәу рацәоуп, иҳәеит афинансқәа рминистр. Жәлар реизара адепутат Дмитри Гәымба иазгәеиҭеит, Приморск ақыҭаҿы инхо ацхыраара шырҭаху, аҩнқәа рхыԥхьеит, аԥенџьыр ҭасоуп, аха иаанхазгьы маҷым. Иаарласны аҳәынҭқар аганахьала ацхыраара рмоур, ауаа рыцҳахеит, иҳәеит иара. Жәлар реизара адепутат Александр Анқәаб ари азакәан апроект арҽеирақәа ралагалара дадгылеит. Иҳәеит, аҳәынҭқар ахада ирезервтә фонд аҭыԥантәи аԥарақәа рыла ианышьақәгылоу азҵаарақәа шузцәырнамго атәы, ауааԥсыра ҳрыцхраароуп ҳәа азгәеиҭеит адепутат. 2017-тәи ареспубликатә биуџьет арҽеирақәа алагаларазы азакәан апроект акыраамҭатәи ахцәажәара анаҩс адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩс ииасын аҳәынҭқарратә гәаҭаратә палатазы Аԥсны азакәан аиҭакрақәа алагаларазы азакәан апроект ахәаԥшрахь. Иара актәи аԥхьараҿы ирыдыркылахьан Жәлар реизара ахәбатәи ааԥхьара адепутатцәа, аха иахьа аиҭакрақәа алагалатәуп ҳәа изыԥхьаӡан. Уаҟа иазгәаҭоуп, ари апалатаҿы аус зуа, зусураҿы аихьӡарақәа аазыԥшыз ралкааразы алшара аԥҵара. Сынтәатәи ашықәс иалагӡан агәаҭаратә палата инырымхкәа ирзаанхеит миллионк инарзынаԥшуа рхатә ԥара. Жәлар реизара адепутат Леонид Чамагәуа ажәалагала ҟаиҵеит урҭ аԥарақәа агәыҳалалратә фонд азҳарахьы ииагазарц азы. Даргьы уи мап ацәырымкит. Ари азакәан апроект аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдкылан. Иара убасгьы иахәаԥшын 2018 шықәса рзы агәаҭаратә палата аныҟәгаразы иазоужьтәу аԥаразы ақәҵара. Адепутатцәа уигьы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура 25 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатә. Ахәылԥаз иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟынтәи асасцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аԥҵоижьҭеи 25 шықәса аҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатә аартын аҳәынҭқарратә гимн ала. Аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы аинрал-маиор Зураб Марганиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ашәарҭадара амаҵзура егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ишеиҿкааз 100 шықәса раԥхьа. Ҳара ҳтәылаҿы уи иаԥҵахеит 1992-93-тәи аибашьра ашықәсқәа раан. Абри аамҭа иалагӡаны ирацәоуп ҳмаҵзура иалнаршхьоу ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара аиҿкаараҟны. Аӡәырҩы рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараҟны рҽахьалыркааз азы аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп. Имаҷым убри аан иҭахазгьы, иҳәеит Зураб Марганиа. Минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра арӷәӷәараҿы ашәарҭадаратә маҵзуреи аҳәаахьчаҩцәеи рҭакԥхықәра шдуу. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымш. Ари даараӡа зҵакы дуу ныҳәоуп. Шәарҭ аибашьра игәылиааз, аибашьраан даараӡа акырӡа усқәа мҩаԥызгаз, аибашьра ашьҭахьгьы имшәа-имырҳа ҳаҷкәынцәа иҟарҵоз маҷӡамызт. Ибзиаӡаны иаҳдыруеит заҟаҩы аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз абри аҭынчра шьақәгылартә еиԥш. Агәра згоит, иахьа Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа иабзоураны иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Урҭ иҳарҭо ацхыраарала асоциалтә ҭагылазаашьа, аматериалтә ҭагылазаашьа, абарҭ зегьы уаҩҵас аус адуланы ианаҳзыҟаҵа, агәра згоит иара аструктура иҵегь аԥхьаҟа аҭагылазаашьа еиӷьны ишаиоуа. Ишәыдысныҳәалоит еиҭах абри амш, ишәымазаат аҭынчра, ҳҳәынҭқарра даараӡа агәрагара амоуп шәара шәструктура аҿаԥхьа. Издыруеит, шәарҭ шәыҟанаҵ, шәарҭ аус шәуанаҵы, ҳара ҳҳәынҭқарра аҟны аҭынчра шыҟало. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Нодар Чачхиани иазгәеиҭеит, аҳәаахьчаҩцәа 25 шықәса рыҩныҵҟа ҳҳәынҭқарра аҳәаақәа рыхьчара ишаҿу. Ирзеиӷьасшьеит руалԥшьақәа рынагӡараҿы аихьӡарақәа. Аиԥылараҿы иқәгылеит ашәарҭадаратә маҵзура аветеранцәагьы. Арҭ амаҵзурақәа рҿы аус зуа ауаҩы имазароуп аҟазшьа ҷыдақәа хԥа: ихьшәашәоу ахы, аԥхара зҵоу агәы, анапы цқьақәа ҳәа азгәеиҭеит ашәарҭадаратә маҵзура аветеран Асҭамыр Ҭарба. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хыркәшан аконцерт ала. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аԥҵара аҭоурыхи иахьатәи аамҭеи ртәы еиҭазҳәо адокументалтә фильм. Аӡынтәи аамҭазы ауааԥсыра инырхуа афымца лашара акыр иазҳауеит, иара иахыршәаауа ахәԥсагьы шьҭыҵуеит. Очамчыра араион аҟны шықәсык аҩныҵҟа алашара зхы иазырхәо анхацәа иахыршәаараны иҟоу ахәԥса иартуеит 17 миллион мааҭ инареиҳаны. Ашықәс анҵәара рацәак шагымгьы араион аҟны ишәоу алашара ахә хә-миллионки бжаки иреиҳам. Очамчыра имҩаԥысыз афымца лашаратә комиссиа аилатәараҿы зҵаара хадас иқәгылан алашара ахәԥса ахшәаара аҭагылазаашьа. Иахьатәи аамҭазы араион аҟны иныху алашара иахшәаау ахә 33% роуп. Аилатәара аартуа араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иҳәеит анхацәа рхы иадырхәо афымца лашара ахә ахшәаара шхымԥадатәу. Ҳреспубликаҿы афымца лашаратә наплакы иҟоу акоуп. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч ахы ныҟәнагоит иарҳауа аԥарала. Иара убасгьы анаплакы имҩаԥнаго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы ауааԥсыра афымца лашара иахыршәаауа ахәԥса ауп ишымҩаԥнаго. Аԥара аизгара аганахьала аиҵахара аныҟала, афымцацәаҳәақәеи, аихшарҭақәеи, ашьаҟақәеи рыԥсахреи реиҭашьақәыргылареи анаплакы акыр иацәуадаҩхоит. Афымца лашара аҳәынҭқарраҿы ианыҟамла иахылҿиаауа апроблемақәа дарбанызаалак ибзианы еиликаауеит. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иазгәеиҭеит анапхгараҭараҿы иҟоу ишыруалу ари апроблема ауааԥсыра еилыркаартә еиԥш рызнагара. Ауаҩы деиқәкны дызмоу иарбану аекономикатә ҿиара, иҩныҵҟатәи иҭышәынтәалара, алашара аиоура, амҩа, аӡы. Убри аганахьала ами ҳазегьы-зегь ҳалшарақәа зегьы еидҵаны ҳазҿу, ицәгьоума, ибзиоума иахьа уажәраанӡа, есымза еиқәымландаз ҳәа ус шәҳәон. Ҳԥырхагада есымза еиқәымлартә еиԥш мызкахь-знык аизара ҟаҵаны, асвет ахә ҳшәама, изыгхада, хьаас иҟалеи, хыз инирҟьо, аԥсра дақәшәома, агәаҟра дақәшәома, хаҵгылара иаҭахума, аилаԥса ҟаҵатәума ҳәа ҳаицәажәарц аҭаӡами, уара, абарҭ аҭакԥхықәратә усурҭақәа ҳзыҟоу зегьы? Амшын Еиқәа афымцамч араионтә ҟәша аиҳабы Беслан Аҳәба акомиссиа алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит ашықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҟны имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Убри аан иҳәеит дара рымҩаԥгаразы араион афымцатә ҳәа есымза ареспубликатә наплакы аҟынтәи аԥара шазаарышьҭуа. Ҳааин ҳҭагылан ҳауп абри аҩыза аамҭа. Ҳара иеизаҳгазеи, ҳраион азы иазыҟаҵои, нас, ахәба, ну, узеиҿымырԥшуа. Иахьа ари 33% ҳәа иаҳҳәо, 33% уи, нас, араион зегьы иқәыԥшны иубозароуп. Аха иҵегь аусқәа шцо ала, иҵегь аиӷьтәра аус ҳалшаран ҳауп, ҳара зегьы аус еидкыланы иаҳзеицымлаӡеит ҳәа абри агәанагарақәа сымоуп, иара аԥхьаӡа са схы сыргылоуп, нас ҳара абри аганахьала аиҿкааҩцәа ҳара иаҳзеиҿымкаазар ҟалап. Акомиссиа алахәылацәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа рҳәеит, убри аан иазгәарҭеит ибзиан ишеилыркаауа алашара ахәԥса ахшәааразы аҭагылазаашьа анеиӷьымха ақыҭақәа рҿы алашара дмырцәарада ԥсыхәа амамкәа ишыҟало. Афымца лашаратә комиссиа аилатәара ахыркәшо Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа уи алахәылацәа еиуеиԥшым анапынҵақәа риҭеит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса имҩаԥысуа Алықьса Чычба ихьӡ зху ареспубликатә конкурс ҳтәылаҿы акрызҵазкуа музыкатә хҭысны иҟалеит. Аконкурс аӡбаҩцәа реилазаараҿы иҟоуп Аԥсны еицырдыруа амузыкатә культура аусзуҩцәа. Ареспубликатә конкурс есышықәса изнагоит ҳтәыла ақалақьқәа зегьы рҟынтәи амузыкантцәа қәыԥшцәа. Сынтәа имҩаԥысыз 10-тәи аконкурс аихшьаалақәа рыла еиуеиԥшым аноминациақәа рҟны иалкаахаз ахәыҷқәа аҳамҭақәа ранашьара мҩаԥысит. Ииасуа ашықәс қәҿиарала ихдыркәшоит аԥсуа спортсменцәа. Убас еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны аиааирақәа маҷымкәа иргеит зхы иақәиҭу аиқәԥара знапы алаку аҿар. Урҭ рзы уаҵәы Гәдоуҭа иаатуа ареспубликатә турнир ииасуа аспорт сезон аҟны хыркәшаратә еицлабраны иҟалоит. Уи иазкуп СССР аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дмитри Багателиа игәаларшәара. Аицлабрақәа ирылагоит асааҭ 12 рзы. Уажәы шәзаӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәаршҩы леиуеит, ҽынла аамҭа-аамҭала маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.